kayo kasin kakailyan kabsap edwanay labi. Naitaw kasin sinan kanay ay live stream tako. Parang dahil ako sinan kay gurutan, sinan Cordillera, ngayam dari ni warwarasan di pulita ko ay igurot. Ing ganasan balasyo tao, ket siya po Diyos tiwadan datako amin. Ket naitaw kasin, adalan tako ng kalkalin na Apo Diyos ay kankanay tapno iti kasagkat waday may tapipay sin panakamuta ko ng Apo Diyos. Hallelujah! At si Apo Diyos ilibang bendisyon ang tako amin sin sina ay live stream tako edwanay labi. Ket laydak ay i-share ang datako daran kalkalin na Apo Diyos ay masarakan tapos nan may kadway Pedro kapitulo 3 versikulo 9 hingga si versikulo 15 sinarin pangibatayan tako sin mensahe ay kananan na anos si Apo Diyos ay mansusued si panagbabawin di Pugaw kanana state iso nga si Apo Diyos mansusued. And ito ko ay Pugaw, layda na ay mawadaan tako palang si Tiyansa. Si Gundaway, sinan ayawawis na ay may mayat ay biyag, ay in promise na si Kaipoy Pugaw, manipo didi, ganadwani, din biyag, ay napatag ay biyag, ay wada sin anak na ay si Kristo Jesus, ay layda na ay awaten di siya sinuman na Pugaw. So nga binilin na din mga kasabana sin tiros ng lubong ay kayo kat kasabayo na imbag ay damag ay nay ket na ay din na imbag ay damag may panggap sin anak na si Jesus ay nangiali si na imbag ay biyag mayat ay biyag na Diyosan ay biyag ay sadi dilay den Apo Diyos ko ba ay maawat di siya sinuman. Tanggaan Apo Diyos ay waday uray usa ay madusa. Kuma nasusurok sinabalpalapas ay live stream tako ay si Apo Diyos ket laydo na kumaamin ay Pugaw ay may salakan sa didinwasin John 3:16 1 Timothy chapter 2 verse 4 Titus chapter 2 verse 11 Yasin 2 Peter ay basaan tako doon ni 3:9 ay laydan Apo Diyos kumadi Pugaw ay man babawi ta sakbay ay matay uno sakbay malis Kristo ta mawadaan da si biyag ay mananayon ay sana din sigad ay biyag ay laydan na ay magunudan di sa sinuman ay Pugaw. At basaan na kayo sinang kankanay sinang kalita ko sinan versikulo 9 kananos nan sin may kadway Pedro chapter 3 verse 9 mo may basar sin panamnam di udom naladaw din Apo ay manungpal sin inkarina ngem baken tetuwadi waday panagnamnam di Pugaw ay kananda mabayag ma di panangtungpal Apo Diyos sin karina karkarusin na ay umalian Kristo ay nay ay may bagbaga idi pa lang ay may bagbaga ay wada din pantaulian na puta ko Isu Kristo in paisulat na disin na din apostolis na ta umali ta inaalan din namatin si siya yan dusaan namat abo din adin namatin si siya. Ket kanan di udong katapiwa na tan edwani may ilat ako din na daloy Pugaw. Wano madmadnget ako din kananda ay rabrabakan na di ay minsahi. Ay kananda ay mabayag ako. Into kanan yun idi pa lang ay umali yan. Into ngay kananda masisiyat kay man din udong. Ngem di kalin Apo Diyos adi man laslastog dadindoy mapaspasamak ay naipatto-pattos ng Biblia tuwada na ay mapaspasamak iso nga Istan tako ay adalan ta amon tako di
no ngalan na dito iway at ako ay manbiyag ngalan na wata ko ay turturungon di biyag tapos ng lubong no maklang tako wano numatay tako ngalan na umayan tako ilan tako kumadali tapos iti kasakat adita ko kuman maiawawan wano adita ko kuman manbalin ay makigtutulaan sin kay patungpalan na ay adita ko nakasaganan. At iso nga kananas ti no may basal sin panamnam di udom naladaw din apo ay mangtungpal sin inkarina kan kananda ngam bakan tatiwa din katatiwa na at peteg ay naanos enda kayo kanana peteg ay naanos enda kayo tanlay dena ay magakuma di madusa muadiet manbabawi kuman di amin ay ipugaw sin basbaso da. Iso nga si Apo Diyos no apay nga di napaspasan ay ipatungpal di o kumuna di sa ngalubungan kumadwani. Wala ba lang idawdawtana da itako si Tiyansa tako ay manbabawi. Siya ay rason di ay no apay nga naanos si Apo Diyos ay nagsusuod sinabayag. Ngam adita kong kanan ay din salay ano sa Apo Diyos basta anusa na sa kanayon di pugaw wadalatan din ikadeng ay agaw ay umalian ay talagan din panakay patungpal na di. At iso nga sana din i-warning da din enda kami mga kasaba and dadin apostol ay mununang da kami at inbagbagada di inggala budwani na kami pa lang ay mangibagbaga sa kansinidigat sa akmat kiti ako ay kamaladi ay manglaslasuy sindanan kalkalin Apo Diyos at pilpilosopok na sinidingam di inawat ko si Jesus en pusok at naawat ko ni Espiritu Santo nalukatan ay talaga dinamnam ko nalukatan di pusok ay tetetuwa na tan apay nan baliw diriknak ay mariknak di ginatetetuwan Apo Diyos iso nga naitapiakat ay mga saba naitapiakat ay mangibaga mang ibaga sin ipugaw sinan lubong ay tetetuwan ay minsahi at mo awatan nyo abunan Espiritu Santo at maawatan nyo na at mairidi kayo sinbiyag ay mapasungad ay nay. Ta ituloy tako kananas na ngam dumateng pay dedan din agaw ay umalian di Apo. Now may datakos na in baganda din apostol ngam dumateng pay dedan talaga ay wadal at tadi ay umaliit na bayagan ay pakpakaamon na rin apostol sindalin kaipoy pugaw sinang lubong dana ay banag at nabayag isungan no nabayag dila doon nakalian as asidag takungaludan sin panakatungpal na kaysa endayda sin ini isungan adita kong kanan kasin ay ibayag Apo Diyos ay kamandin cimpun di apostol ingganan wani tan nabayag nga rodin ay ibagbaga isunga edwani kailangan takon ay ilaan kuma ay asag-unan ang daytakuna. Daytako din kay tamaan na tan nabayagan ang naipadtuda na ay mangyari. Iso nga, dumatang paydudan din umalian di Apo at bigla, di umalian na bigla ay kaman din dumatngan di mangakaw sinago ay doy. Wada di napigsa ay agudud et makumas idaya kananas na matunaw Apo din agaw ngumsat ba na ibailak din walay talaga din umalian di Apo at bigla di umalian na kananan di mapakpakadaan kaman din inyat ng virus ay bigla ay nawada kasday at naapiktanan din tilos ng lubong iso nga siyamat lang danan mapaspasungad ay nay ayang agaw ay naibabagas na at may ilat ako ngarod din kamanda na ay paglasinan ay tetuwa ay wada na ay maaman sinan maud uday agaw iso nga kananan
ay maumas daya, matenaw abo di agaw din buwan, ya din tatalaw sin apoy, ya siya abo ay mapuuan din daga, ya din amin ay wadas nan daga. Naipay panagsasaganad na wala rin panagsasaganad na, baka maminsan. Di mo nulunas na din umalian ng Kristo ay tanga-tangay na singkatan di ululap. Sa din ibagbagan di Bible ay rapture, din do'y panakaipangaton na din ng serbi ang Kristo ay nangawat ang Kristo ay uray na idadalas dayan impapati darata ng serbi. At daida din marapture. At kalpasan na di, wala din pagturayan garot anti-Christ na si pigay tao-tawan. At asi bumaba si Kristus ng rabaw nilagay, magturay si sangariboy tawan. At isdi na idadaulan na din ipugaw. Ay adinamati ay kaduan ng Satanas. Ay mangkalaban ng sisiyano, umali din Armageddon. Ay dahil din chimpo ay dahil bumaba ang Kristo. At sadi din Armageddon. Ay kanan di Biblia. Kaya sadi di mangyari at sadi di paspas sungadan tako ay kakailian kakabsa. No apay nga darakat itaw-taulin na po Diyos ay warning gapusin layat na ay idawtanan da itako si tiyan sa tako tas ay wayat tako ay may salakan. Iso nga mukaman na di kaladaalan di amin kanana masapul ay nasantuan. Yan na Diyosan di kabibiyagyo kan anusti. Iso nga siya may bagbagadi. Ay manbabawit ako si basbaso. Lumit ako ang Kristo. Wano awatan ako si Kristo. Tamaawat ako din. Kinasanto na santuan ay biyag na. Kasi man ublan na itako tamaisagana takusin na ay masakbayan anay bagbagan di kalina po Diyos. Ano din manglaslasoy sina. Kaduan din manglaslasoy at din adi nga ron mamati si kalkalin apo Diyos. Adi mamati si Biblia. Mamati daman ay way Diyos nga adi damat amo nung anay pagayatan apo Diyos. Iso nga intuyat na. Nga ron di mamati no adi kapatiyan na lang ipaisurat na sin apostol na sin propeta na. Ito nga ron di pangpatiyat ako si pagayatan apo Diyos. No kaman na di. Iso nga adita ko kung pilpilusupon, adita ko ang kankanan ay ayam ng kalkalin apo Diyos ay may kaskasaba sinan intiros ng lubong. Tang tititwa ay maamag adin man mintis dana ay nakapadto sinan kalkalin apo Diyos anay. Iso nga kanana ay dukaman na di nga rod, di maamag. Nga na nga rod kuma, di iyat ako ay manbiyag tako si na Diyosan kananas di. Iso nga, sin panagsetan yu, sin agaw ay pangkuman Diyos, sin kaipuy-pugaw, amagan nyo kumaabar, din kabaalan nyo, tasay gumangano, din dumatngana, apay nga gumangano, din dumatngana kuma. Huwag tanong paspasat ako ay kasaba si Jesus intiros ng lubong gumangano. Din umalianatan may kasabanan Evanghelios ng intiros ng lubong at sali din umaliana. Iso nga kananay gumangano di umalian Kristo papaspasan tako kananas di. Iso nga dadawa ay sinagaw ay doy mapuuan edaya at matunaw din amin ay wadas di si apoy. Ngamo si datako. Yan. Dadin namati payabo. At namnamaan tako ay tungpalan Diyos. Din inkarina. At mawala di baro ay daya. Waday baro ay langit. Ya baro ay daga. Ay sadi din pag nalintag di ugalin di amin ay mantitiis di. Kananas di. Verse 14, kanana iso nga gagayam, gaputa siya na, disudsedan nyo, ipakat yu din kabaalan nyo, tasay nalinis kayo, ay magay pankulkulangan nyo, sin pangiilaan Diyos, ya tasigad, di pakikadkadwaan nyo si siya. Nang naman nyo, ay din gapu ay naanos di apo, layduna ay waday wayan di pugaw ay maisalakan. Kananas di,
naman niyo, din gapuay na anus ti Apo. Apay nga na anus si Apo Diyos, laydena ay waday wayan di ipugaw ay may salakan. Isungad wani pa lang, walang anus pa lang Apo Diyos. Sinanlubong ay uray kas ano di kinadatos pa lang na din ipugaw. Awada pa lang din chimpo ay daw-dawat na an anusa na pa lang dadin ipugaw kat mandengeda pa lang sinang minsahin di pala kay salakan ay. So sadi di kinaanus en Diyos en data ko. Talaga ay si Apo Diyos ket naasi iso nga gaana kuma ay madusa di uray isa. Ngam uray no kasjay di anus Apo Diyos in panangap abuse mo no dadin ipugaw ay uray piga maminpiga ay dengenda danay panakay kasabaan di kalin Apo Diyos din udom at laslasuyon da tetewengan din udom adida pagan anong danay minsahe ngam walang to'y bigla ay kaali na asidan magkiktot ay kamandin maakawan ay bigla ay dumatang dadin mangakaw ay di dan mapakpakadan. Siya'y kanandi, kalin Apo Diyos, sin maipanggap, sinan masakbayan ay nain. At siyamat lang din mailat ako, sin libron di Matthew, chapter 24, 38 and 39, nabasaan tako abos na, siyamat lang din in warning, and apot ako ay Kristo. Sin kawada na pa lang sina, in warning na din, sina din ipugaw, ay nan dengdengan si siya. At basaan tako sin verse 38 ya 39 sin Matthew chapter 24. Karanas na. Hallelujah. 38. Tansindoy ay timpo, ay daan malbeng di daga. Intultuloy da ay mangmangan, yaman iinom, yaman aasawa, inganasin agaw, ay sinaggapan danoe sindaong. Adidan naawatan din kaagiyat, ay awniet mapasamat endayda. Inganasin kusto, ay nalbengan din daga, nalayusan di daga, dilay dunay kalian. Ay nalnedandaamin et kaman nidi abe di mapasamak sin umaliak ay anak di pugaw kanan en aputa ko Isu Kristo isu nga din ipugaw si di etchimpo ket wada man ti mga kasabaslitan wadas nuwa ay mangibagbaga ay way layos ay umali isu nga manbabawi kayo umali kayo tasenggep takos ng daong yaw awis na din sinisiyo kandaman pay isu nga din pamilyan anggoy Noah di sinenggep si di ada din sagnudwa ay animal kay paris ya din udong ay pito ay paris ay sinenggep si daong at uray na bayag abudi tan piga ay taw-tawen ay namamag Noah din daong adoy at sed-seden Apo Diyos dalin ipugaw tan permi din kinadates ay amagan di pugaw sin chimpo adoy isyamat lang abudwani isu nga inriridin Apo Diyos din chimpo adoy ket adidan din nga sinuwa apay nga adidan din nga tan di namamagdanan nangandanan ininumda na asawa da di asikaso da din may panggap si ilalasad sinanlubong ay siya'y gapuna adidan din minsahe adoy pagdan asidan nakigtut asidan ton mailay tag-iwabaw sin inmali din nalayusan na intirus ng lubong siyamat lang abo sin chimpon lat sin Luke chapter 17:26 ingganas 29 sinamat lang ay mailat ako abo inumit ang apot ako ay Isu Kristo ket intapina si Lot ay doy ay siyamat lang din naamag abo sin Luke chapter 17:26-29 ibasak sinan siyamat lang sin chimpon Noah sin chimpon Lot ay nay et naamag kasin di kamanadi sin chimpon Lot basaan ta ko sin verse 26
Dinugalin di pugaw sinagaw ay kasinak umalian at kamandin timpon dalawa. Dinugalin di pugaw. At kalanas na ngay ugali daya. Tan sindoy ay timpo. Intultuloy da ay mangmangan. Kaman matabon day tako doon niya, of course. Mangmangan tako. Ngam sinudong may pataros, rumawat di pugaw sinmaude. Agaw kanana. Ya man iinom. Yan. Ya man aasawa. Ingana sinagaw ay sinagpan danoe. Sindaong pag-et malbeng dindagan. Et nalnged daming. Kaman aben sin cimpun ay kawadan Lot ed Sodoma kanana na idin intapina verse 28. Ngam sakbay na di so din ugalin di pugaw sin cimpun Noah siya ugalin di pugaw sin dandan ni umalian Kristo at manaasawa ipugaw mani inom ya mamangan dadi di amamagan di pugaw at di kananda sa diot di biyag din makan ay ya din inom ya din aasawa din amagan din pugaw pag di datan na isagana din biagda tan gapusin sadi anggay di sinangsango daet isdi ay nalgeda ay sa example kumabulwani ay wala din chimpo ay umalian en Kristo ay dali mailatakos na verse 28. Kaman abeng sin cimpo ay kawadan Lot at Sodoma. Tan amin daet intultuloy da ay mangmangan. Yaman iinom kanana lang sin cimpon Lot na ulod-udi abudi. Ay napasamak sin panaka panaka dadal rin Sodoma bawan si apoy. Et sumailayo sin cimpon Noah layos sin cimpon Lot ket apoy ket no sin cimpon abong Kristo wadan tuling umalian di pati bakit ang gayan layos no di ket di apoy man tapida di isunga nanay lubong adoy ket madadal si pudot manbalin ay lake of fire isunga sa di maamag to abosin maud uli agagaw at ngada na ayan nganday tako ay aagi kakabsat ngada na ayan di talaga ay importante si biyag tako si sinan panagnumnum tako bakan ayan din biyag ay nay mananayon bakan ayan din umayan di kararwat ako di mas importante tan din umayan di kararwat ako sa din forever and ever ay mananayon ay magay patinggana at saan ko mariing di numnum tako mariing direk na tako kumas na minsahi taday tako ay iigurot kat mantaulit ako na Apo Diyos sakbay ay dumateng na. Bueno sakbay ay dumateng di katayan. At mantaulit ako at Apo Diyos babaan ng Kristo ay danang tako ay mantaulin ama tako ay Diyos. Babaan si panagbabawi iso nga awatan tako si Kristo si puso tako. Babaan si panagkararag ay waday na ipasnakan ay talagay pamati. Tasay umani si Kristo babaan si Espiritu sin puso takot maawatan takudanan mangyari sin masakbayan. Ngada na din ng barak uno ngada na nangi bulag sin kanunumnum din ipugaw ay dana apay nga adina nakaridi sin cimpon Noah nalngeda sin cimpon abonlat at din pamilyan abang gilat di naisalakan apay tandin sa di man pa'y mamangan, maniinom, aasawa, dadi bising-bisi das ng lubong ay nay. Siya'y gapuna di at siyamat lang di may ilat tapos ng lubong madwani. Ay din material ay banag at salt, di palustan, di panlulumbaan. Bakan dakas ng material ay banag ngam na ibagbagak sin na di minsight sin previous. Si live stream tako ay di ipugaw bakan inamag Apo Diyos ay materialistic. Inamag Apo Diyos di pugaw ay kaasping na isuna si Apo Diyos bakan materialistic. Isu nga si
Dahil tako ay pugaw abo, bakit tako naamag kuma ay maigalot sinan material ay banag ay inamag apo Diyos ay enjoyin tako kuma ay manserbihin siya. Bakit kuman si Doy tanangat ngato takong danan material ay banag. Bakit kuma din material ay banag di mangiadawi anday takon apo Diyos tan adi in purpose apo Diyos di material ay banag ay mangagaw sing puso takuon siya. Di purpose apo Diyos apay inamag na daran material ay banbanag ta sa Panginoon taw kumasin kina Diyos na idayaw tako siya sin dadi ay inamag na ay manglinglinghai si mata tako manglinglinghai si puso tako ay mailat ako ay way Diyos ay naaya ay nang i-provide sini sa kumayat na di ay mausar na ng material things. Bakit ng material things, di mangiadawi ang dito ko na apo Diyos at sa at dito ko kay salakanan ay dito ko pandengaan si kalin apo Diyos ay magay chimputa ko ay mandengan si kalin apo Diyos. Kagayang niya kaabsat kakailian kaya ilang tao kumain bakan si doy din purpose apo Diyos ay biyagta ko bakan materialistic. Ibagbagak ay amuyo di kababaknangan ay talaga kat bakan materialistic si Apo Diyos. Si Jesus, bakan materialistic yung uka namin. Da Abraham, da Lot ay doy. Babaknang dadi. Si Job, dadi kat babaknang dadi ng bakan dan materialistic. Isang mabalinta ko di bumaknang ng bakan tako kuman. May galot sidi. No di kat di usaran takot ay manggayaw kuman apo Diyos tan sinkina managayat na inamag na dadi para ma-enjoy tako kumadin biyag tako ay napon si siya. No ilan tako danan kalkalin apo Diyos waras nan 1 Timothy chapter 6 verse 7 ibasak ang tako na kananas na irwits in verse 6 adu kay man di ganaban di pugaw ay mamati ang Diyos. Daluot mumaknak sinwada ang sisya. Ngambakan gamgamang kananas di. Tan maga diinbel ay takos nan lubong. Sinayanakan tako. Magamit abo di itakin tako. Sin kumaanan tako. Kanana. Sinayanak tako magamit din ali takos nan lubong. At magamit lang abo di alanta ko, no, kumaan tapos ng lubong. Isu nga din material ay banag at pansamantala, pang temporary at anggay. At isu nga adi tako kuman idawat amin din oras tako si material ay banag kakaunan na inlubungan ay naibiyag sinan lubong. Ay basol ay in-enjoyin din ado ay ipugaw sinan lubong. Bakan sa di pinanggap Diyos ay biyag tako bakan ng pinarswadat ako ta enjoyin tako ay basol. No di ka din basol at dinang dadaan si biyag tako. Bakan na inahamag na itako ta igalot di material ay banag na itako ta di tako may salakang nunuman serbihin apo Diyos. Di purpose di material ay banag idawat apo Diyos ti ta mabigbig tako kumasi siya ay naayat nanday tako at siya'y karkarut ako ay manserbihin si siya. Siya'y purpose na di. Maunay basak nanday tako din mailat takos ng Ecclesiastes ay 9. Walas ng Ecclesiastes chapter 5 di mabasa tako irgit si verse 15 ay verse 13 aging gana si verse 17. Basat sin Ilocano, tan kurang nan translation takoy kan kanay siya ng Ecclesiastes. Iso ngay basak si Ilocano. Kananas na. Ada nakita akinadakes dito'y lubong. Idulin dagiti tao ti kwartada para iti chimpo apa nakasapul da. Kalpasan na mapukaw dayta iti saan anasayaat pa nakainegosyo na ket awan ti mabati nga ipatawid da kalagiti anak da. Ta di sa nikwa mabalin ay mapukaw kanana nga ron. Awan intugot tayo
idi na ipasngay tayo ditoy lubong. Ket awan tumet maitugot tayo inton matay tayo. When lamo-lamo tayo to, apumanaw nga awan maitugot tayo, kadagiti nagbanbanugan tayo. Saan anain kalintegan? Pumanaw tayo, akas iti isasangpet tayo. Kananas di layo na kalian, kamandin iaalim sinang lubong, wain alit ako ayan. Ay sa likwat ako, sin umalit ako, sin may anak ako ay amagas apo Diyos ay tako magamot iman. Yan siya, di mo't lang ay mag-aaboy maitakin tako. Nang naman tako di ay usto. Ang kailangan ay malukatan, di matatako, ta idautan tako din, chimpo tako na apo Diyos. Ta idautan tako ko din mas importante unay, ayaw awis apo Diyos ulit tako, sin masakbayan ayag na nayon. Kananas na, agtrabaho tayo, kaya tayo at tiliwan ti angin, ket anya ti maghanap tayo. Kananas ti, kamantakon man kamat si angin, kanadagaro. Siya iman mat, nunum naman takos na, nga nanay apayawon takos ng lubong ay nay, ket mapukaw nga rod amin dana, magay bumabato sindanan, may ilan di mata. Kamanta ko manapapayaw si angin ay adik kaungpot ay kaman na di. Iso nga agbiag tayo iti sipnget ken ladingit mariribukan makapungpungtot ket masaksakit kananas di. Adado din biag ay dandanasen di pugaw sinang lubong. Ket dadi di mapadpadas di pugaw sinang lubong. Iso nga kanan en Solomon magay serbi na baw ang indana. Di kamayat tanat ay magan di pugaw, umagyat kan apo Diyos, man serbi ka at ansisiya. Sali di kamayatan ay amagan di pugaw, ay napalswas ng lubong, kananas di. So nung naman tako na ay kakailian kaabsa, nga dananggoy di gapuna, ay manbibiyag tako. Sinang lubong, din material ba, wano si apo Diyos. At di bagbagan di kalin apo Diyos, din mas importante, sa din niyo awis apo Diyos en Kristo Jesus ay biyag ay mananayon ay siya'y gapunay na anos ay manseseed tan amunay rigat na din adi may salakan ay pugaw et palalo di rigat na di isong amuna isong asudsiduna day tako ay manbabawi katedwani nga nanay puntos kusti mailayo kumaling kinaanos sa apo Diyos ay salamat tayo daw tana day tako sa ngam di iyat tako kuma adita kon abuse day kinaano sa apo Diyos tanway chimpon tulata ay kadngan apo Diyos di ipugaw sinang rabaw di daga. So nga duani ay kakailyan kaabsat ilaan nyo day ayat apo Diyos anda kayo yat ay layad nandat ako ay doon ay may salakan. Malit ako ten Kristo kasi siya at ipanserbihan ako. Din kanak ay mo serbita ko matabon na apo Diyos bakan matbawal di bumaknang mabaling kabat langat ay bumaknang nga maisimpa lang din iyat mo ay mangusar sindade kinabaknang mo. Et pinabaknang na kan apo Diyos, adita kong tumangsit, adita kong usaron dayo madawin apo Diyos, karkaroon tako di man serbi ay kaman si Abraham, kamanda Isaac, Jacob, ay kinarkaro daw at di man serbi apo Diyos. Et sadi ko man di naman tako din pamilya tako, into'y pangi iyan tako pa isin pamilya tako. Iita ko tayo dan apo Diyos, tan waday talaga din chimpo, ay pangedeng apo Diyos, ay pangdusaan na si pugaw. Iso nga duwani, wala pa lang ng panakisalakan, ay may warwaragawag sintiros ng lubong, kapo si ayat, kapo si anos, na apo Diyos ang data ko. Iso nga sadir, di awaten tako si biyag tako, tan naayat si siya, ay mangpakawan si sino man, ay mangpati in si siya. Hallelujah! Kasi naman kararagdan dito ko duwali sa atin yung mensahe. Iso nga ilan nyo di kinaano sa apo Diyos, ayat na layan ng data ko. Ay adi na kinidngan dito ko, sin idi pailang kuman. Adi na dinadaan dito ko, at wadat ako palang, ay nakadngo si mensahe, salamat pailang ng apo Diyos sina. At awatin nyo sin puso yung babansin ay panagkararag. Mga Diyos, mamati at ang sikayat sin anak mo si Jesus.
At accept si Kristo ay anak mo. Ay indawat mo ay napising cross parang sa ken. Iso nga awat at sisiyasin puso, babaan si Espiritu mo Diyos, umalikan sa ken, babaan ng Kristo, tamaawat ko ng biyag ay mananayon, ay regalo mo sa ken. Dawatek ay darusam sa ken, siya niyaman ay basbaso, natawid ko na dan, natawid ko sinaganak sa ken, yasin personal ay basol ko, linisam sa ken, laydak di may salakan, iso nga si Kristo, di patiek, iawatek sinan puso kudwani. Salamat Ama nga Dios. In Jesus' name, Amen. Si Apo Diyos siwadan na kayo kat may kararagyudan ng puswan, maarik nayo din Espiritu Santo ay manubla si biyagyo at manbaliw din direksyon di biyag tako. Hallelujah! Ingganan to kasi nabusin umali live stream to kayo ng kanay every Friday 7:30. God bless you. Hallelujah.